Dobro jutro, Mare. Jutro je moj najljepši del dana. Prva se stanem, gren u vrtal i gledam rožice. Saku posebojno. Noćne frajle finjuju svoju šihtu, a žlak, dobro jutro kako ga mi od Vavik zovemo, dviže perca i kako da pita: je sunce prišlo van? On trat zravna svoju zelenu veštu, srkne malo soka od rose, pa zakanta na visoko i tanko veselu pjesmicu od ke dan postane lipči. Dobro jutro! A ja otvorim libar od spomeni, ki tvrdoglavo živi sva od malih bokunići. Gledam modri oči od žlaka i vidim svoju babu Maru, ka se kako udovica od potribe i mižerije za moga deda Osipana Lokmartin oženila. Na uru i pol hoda, kako su se on trat mirili kilometri, ma je Vavik tuja Mare Garičanka ostala. Tuja, aš je i ganala drugačije, po svoju. Če mesto ča, segul mesto sigalj, slzi mesto suze i sve tako. Aš u ta, to Bože, tuji svit ni otila del sebe i svoje Garice zgubit. Zigarice je prnesla sime od žlaka, koga i ja danaska u vrtal jiman, i ki bi njoj sako jutro razbil tugu zo svoji nasmijani roza obrazići i modri oči svojih traturići pozdravljajući. Dobro jutro, Mare! To bi njoj dalo forcu i kuraj za težak dan, ki je sprid nje bil. Žilava je i šalda bila, a život njoj se saki dan oplital i savijal. Ma bila je jušto kako ov žlak, ki mi se je okolo lampe savil. Gledam, zelena vešta, rozasti obrazići, modri oči. Zagrlil je lampu, obavil se okolo nje štandara, a njena kitica se je drito prema nebu dvignula i kako da čujem nje glasić. Dobro jutro, Mare! Dobro jutro, babo Mare, znam da me čujete, šapićem i ja. A ki lipi dan!